hakkında hafta hazırladı. Din sağlık dileyin, aman bolunuzlar. Olsun kalplarınız sirin yesin, pastalarınız bereket düşürsün. Hamilesi gelip de bize korkak gelip yürüyünüzdür. Aysanız da bol kutu alınız. Rahmet. Bana canım siz aytasınız o. Aray ansamblimizin öneri özü gördünüz. Şarkısınız da bizim ameliyatımız, bizim hoşumuz her vakti dayı. Dayı sizler mi? Dayı. Bana rahmet siz de bizim ortamıza gelip konumuzu etken. Bırakın ya. Я заплачу, мы заслужили. Вот за эти 5 лет, за эти 5 лет, мы заслужили многое, очень многое. Мы, нас узнали все, везде, во всех округах. Нас знают, нам, к нам обращаются, звонят. Валентин Евгеньевич, извините, не 5 лет, уже 7-й год пошел. А, 7-й. Ой, извините. Извините вы меня, пожалуйста. У меня. Ну там немножко запамятный. О, понимаете, поэтому вы извините. Давайте я за вас выпью, за вас. Надеяться сверху еще. Поднимаю рюмку. Давай. За нас. За нас. Вот я ты, что здесь самое старое. Мне 84. Надеяться сверху. Все, тоже 84, а того лысому 87. Давайте, за вас. За вас, Георгий. Спасибо. Молдиану Коптенго, Рахне, Брахта, Осу Дастарханды Кайдыру Боткан, Роза Кандасының арқасы. Роза Кандасын болмаса, Ақтасарған дәйлер мейді? Кім білсін? Ortalarımız kere ortaymasın. Zamandaşlar amelesi cübirik. Olsun da arkın carkın tostlarka tıngak. Allah Teala bize köpükçe söylesin. Hura! Orada. Ananı sahana kettim. Oy! Sırt şıpatın. Sırt şıpatın. Sırt şıpatın. Oh, bereket. Koşun atlattı. Блестен сақ тұрмай. Блестен сақ тұрмай. О, о, о. Рахмет. Қонақтар, Молдияр ағаның ақ шақырының астында, ақ дастарханның басында отырған алтын ғана біздің ардагерлер қонақтары. Сіздерге мың жылдық өмір тілеймін. Таймас. Күш бақыт тілеймін. Әрқашанда дендеріңіз сау болсын, аман болайық. Осыдан 5 жыл бұрын мен 70-ке келдім. Енді мен 75-ке келдім. 5 жылдың қалай өтіп кеткенін білмей қалдым. Қайтарыңызға жақсылық, достық, ауызбірлік, ән мен жыр бірге жүрсін деп тілеймін. Бәріңізге рахмет, бәріңіз бір ауыз болайық. Кәртіріне деу салық кейімін, үш қайсыңыз ауымай, жақсылыққа жете берейін. Ал, құрметті ардагерлер осында отырған, бүгінгі отырысымыз осы, жақсы болсын, аман есен болайық бәріміз. Енді жаңа өтіп жатқан конференциямыз, сіздер жатқан жұмысымыз не себін берді, бердіңіздер. Мен енді келген өзі екі жыл болды, нестерін істемедім. Көріп, жұмыстарыңыз есебін көріп, өте қуаныштымын. Енді мен айта кетейін десем, бір өзім жұмыс істеп жүрген жерде ылғи айтушы еді, басшың жақсы болса, қарауындағы адамдар зор қылады деп. Басшың жаман болса, оқып келген маманды қор қылады деп. Осындай сөздер айтады мен өзімде жұмыс істеген жерімде. Ең соң мен осындай басшыға куә болып отырғаным Асабекұлына, осындай басшы алдымызда жүргенде, осы кісі бізде бәрімізді көтеріп, осындай дәрежеге жеткізіп отыр, бізді зор қылып отыр. Енді барлықтарымызға денсаулық тілеймін, бәріміз аман есен болайық.
Ендігі осы 5 жылды қызымызға жақсы табысқа жетейік, жақсы жұмыс жасайық. Бәріміз осы басымыз бірде болып осы бір қуатта, бір ұжымда үсіп, тату-тәтті жұмыс жасап, деніміз сау болып, бәріміз тағы осында бір кездесуде, 5 жылда кездесті бәрін бірі осылай отырайық. Aman esen bolayık, jumusumuz alğa basa versin. Na oturgan bizdin artistlerimiz, jana öte riza bolup oturmun. Sizdege köp köp rahmet. Bizi köğümüzü köterip tastadıñızar. Aytıp oturmun go jana mına auru dep ishken oturup qalıp edik, mına bir konsertte oturgandai boldı. Köp köp rahmet sizge mına başçılarga tojı. Endi sizlerdin aytkan amanatınızdı, amanatınız aytıp jatkanınızdı, bugün barıp jerge mabar batırmın senin arkanda mine bilezik tebindim. Жақсы, мұрат айтып жатыр, бәрін айтып жеткізермін. Енді ол кісіге өзіңіз білесіз, осы операция ішкен ауырындырап, кешеде звонок еттім, осы система алып жатырмын ғой деп жетіп жатыр. Енді жаңа келіп кетті әпкем, енді болмасын деп іздемінді. Сіздерге енді барлығыңызға денсаулық тілеймін. Осы отырыстарымыз жалғаса берсін. Үстіп демалыстар бірге бәріміз бірге бас қосып жүре берейік. Саумыңдар ма, деніңіз сау болсын. Арай тобының орындауында Құрмағазының күйі бал бұрауын қабылыңыздар. Patriotizmdir. Bəriniz tırp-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 tırp